Кетүү күнүнөн күндү сахабыт сырын улуктоктору биһигини сахабыт сырын араас мунуктарыттан көрөр истер күндү көрөчүлөр. Бүт бүгүн эмес саңа күн, саңа үтө маны күммүт үйүнө, уонатын бут үгеңе үгес бүлүтнен эхегинеттери рүтүн эхеха кым сага сырдыгы сылаахы сыжаяры керек кистелеңи бири үлетен камнаһын сагалыр күндү көрөчүлөр бүт. Же тажа муңгутур чыпчалтымны бүт күн аксын күхүрөр. Гедлыгынар биһигини ытарчылы ылыын багарар олда болор. Ото саңа жылбыт, саңа сылбыт үйнөрө чугаһатыр чугаһан эр олин бий билен турун күн аксын настроение бут туксан кадыхар брахник дагы аптах тын энергия бары биллер болу дейт ахпен арахасыз бутун болу билген хас бидди ыалга хас бидди кахайкытты төбөтүн хигер жомур сергебер тугу астан саңа жылга кайдак белемненен кайдак бусулу уратытык көрсөбүнү диен ыйытык элбахты күстөн ахыр булуктак онтот бу дүгеңе бийиги күндү көрөчүлөр бүтүгер анан бүгүн олус интригени уратык ыжыттары түмтүбүт өскүтүн бийиги өрүү бир тема тула жону хергени мунер булак бутна бүгүн ыжыттар олус атыттар кимнер хас бидди бээлер тустуунан эгелеактер ол гынан баран эхияка кимнер же бүгүн эгелериттен бу хара жиктини керени уратыны бу саңа үнери турар сылгытын үчөйдү көсүргүттүгар же беле хундуктар бииги бүгүн күндү көрөчүлөр керең ардар кере буулуу мыйкап кистелеңнерин билекпит бииха бүгүн нурот эмчите көрбөчү бу же түмүктөнөн эре сылбытын кайдак санаабытын саахылаан кайдак бээбитин карысынын көрсөрбүтүн кепсияга маны таанан бииха талааннаах кийине болун дизайнер мода искусствода болун талаана хачатыры жытаана хыктыра онун же бегинин бирге болун диен өссү бирдегөс быытынан ыңырабыт бу биремагатын олух катыламаттык нулабыттык атарыкты темит эрендеребит же бииги билен турун ото бу саха көрдүрөн рейтнера компаниятын ыйтаачылара жону хергени жоңу хергега такар бытыгер элбех араас кихи маны үлелир кадр кенигер үлелир онтон бииги кинилери бу үлехиттер битин кадр кенинеагы жоңбутун сергебитин эхиха билихиндер битен наха үйөрөбүт оно долгуябыт того дейт аханаты кинилер эме бии калдыгарбы бололор бу каз бидди таккар бирини кинилер эме оңурсо жөрмололор анан бүгүн бииги бир кадр кенинеагы уратты кере кихине хехар ыйыкпытете кини аты Кристина Соколова кини Ага, кир Кристина үтө күн болуктун Кристина то идетинен визажист бииги кере себеребитин элбех ыйтаачы баттагын образын таз көстүүдүн оңорор кии болор үтө күн болуктун Кристина онато Кристинаны биз кийбилер болуктак кини араас керек ыргыттар конкурстаргер бээдин чалхайды көрдүрбүт кии болор бээди эме айыр куттаак кии анан же Кристина бу мыйкап эгетин кистелеңнерин арыйыкпыт инене Кристина сө үчүгөй байсонунаах ол курдук кини кар кыз деди кар кыз тел мюзиклусту болуппут же кар кыз тел мюзикл такар туруп күндү көрөчүлөр ону истен калың билен калың улук эхиехар анан кистелеңер оту пирис чыхылага как она алган хачиге история көдүрөктүре саңа жылтын кар кыз тен анан мен сүрүңөр уула сүрүңөр уулун оюнбун кар жанын оюнбун ото бул бастакор ролум болбут ак мен аючага ситкомга оюнбутум сүрүнак топталга оюнбутум такыра кыралан оюнбун ону бул сүрүңө рол болла харчаны бастыкы сүрүнү рол жанаше туктугунан бул мюзикл сүрүн идеята концепцияда деп история ол кынан баран анын ыяга болор онна булаана ол жондор кайдак бээбээбитир сыгынаарбыт да бар керең ардара биле кайдак женская дружба дегордогу жөгелехи бир көрүңө да бар то нахайын тирехине болуу сценарий автору кими бул ким оңорун таарбыт сур уютунан эхеге мюзикл оңордубу любовь готовцева сур уютунан наха чүгей ну көрөрүң бардым кепсебеппин же ону кбула депн любовь бул кеники кемге ити эме тукка барда былак тиник осторияын аярын эн сынага бул бирге оюнбу жонун кимнеактери кимнеактер бирге актерский состав петр колоковский бар ванс бар индира бар василий ремеев бар тоунада элбех биллер көстөр жонбар же маны этерге жаратыш улустар кытары эстрада артисттерин кытары булар кайдага өтүт ото кинилер хыныга туттак апта береме жоннор болоннар мен кинилер кыты түргенник очень легко тилелебитим устар бытыр агаяк дубль боло болобут хаамай бу уулду түгениттен өйдөн калбыт съемка кандай асыпты кайта хасып эл игега баран
Улбуппут. Но меня Абрахам ха кар кыс били тоңмот каябат кыс тен ха. Оно та хаджустар бутыр была на мен чапчарас таң стадим. Чапчарас сапускалах, платьялах, анина ха. Оно стар бутыр дельби тоңмуппут анна. Оно мен особенно ха, дельби тоңон. Ну где-то. А ну че камера, когда ты билдердин, ду билдер, олаф билдер. А хух билдер, бекин боллагади. Каркус обрагер кирим бадир боллагади. Антон же, ага, жега кирим варан иттерга. Чу, дельбетон нум, дина ха. Так тут. Образ какие виден, вот туй. Кайтак нане. Тух бол, туй нахне кирим. А то сценария гаган. Ага, то куйдур боллагади онна. Хеккеле нетер репетисельных қынады, атчығына чөйді көн нюгін. Ата хэм бір орол ден орол, олоқ ден олоқ. Отылғынамын көрәтшілер бұл бидді көсті бүт оролу, қайдар амынның артығықтары хорағыр үйетін тұқыры мәнің қайылырды. Қол бұра кені мәнің кеге бітті, құрдық бөлі подсознательны дұлчы, қайдақ түнек, ол біраз қатанан қалып түгендерді. Ол кәрініттен декені олғағар мәнің жүй, үйінің жүй үйінің қыз бұғылақ ден әлбәқ бай сөпшені бәғады кәлер әті, оның бір сейхат ұлар әті, ұқ мен интернетім бір сіспәппен дейірбі, ұты қайдақ кенәр бір сіспетін бәтті әділер. Оның жәй, кейінаға болу тұрар барыда, ұлықы сүйінің бұ жонғы сүйінің бұл бәдіктен өтімінің қанады. Бұ Кристина түкірілгі күрдік, кейінің кабинетта тең олық болмай, мәні қолбайларыттан қостан елдер, қостан елдер, оны жау онтың бұлан бейіні қайдақырың орын тағаралар. Визажист боларын бұхетінен бейгіні түкерен ардар ордық чылан көрілдер, оның бұл саңа жыл үнәрі тұрдағына, қайдақ кәрі болып ұтты, тұқ сұйғалары бүкінәқсін ұттың, идәтей Құстан ұстан бұран тұғы біленді. Ата қожағдың қарстан деметі, ғайын бүйі күлттен қарстана бұтті, ұнтың күхін балағына тұмныттан де. Арылар балылар, арыларынан балағына түйінлері бістенгет, үтен тұрдақытын әйе қожағат балағына, ғайын білей, ұлажненнай боларсын, нағас болар түрекет. Ұнты ары ден бұ құлыбыра сылақ терелі әкеге қабасын өпту әбетір төрттүрді? Аға, кокосовай масла ден бар, түйінлері бестен баран ұтайдақытына қастады тұрбық күт, оны тұқ тары ғоқ болып, түйінеті обаранылар қожағыт. Оны кокосовай масла бестен, әңін раз спрейдерінен тұтту, кремлерінен тұтту. Спрей құлыбыра тұқтатылақ болар еді? Крем, спрей болар, сым натан берер, у надо болады, витамин надо, күхін бей болады, күммет хоқ, витамин метей бәт. Мист ден атылыр болады, спрей мист. Оның жа ары мист бейі қабар болық тақты етіп, білген ұты бейі теребетін тоналіне кремінің көндір хаты өтті, әңгін раз итағыстары деққаны. Бұ тоналі крем тұғынан статистика көрдірілін, осын әйтті ұмбірген керен ғар тоналі кремін олық сұйхет алан бұран жылдары бетсе, бұ жүйіндерін сұйхет алар бетсе, оның тұққа бұл құнтығын ұрықтақ. Тоналіні кремітін ұлай-ұлад көжі бітір сразу ұрбаппыт, сразу бітсе бет. Туғара қарыстыр бар болықтақ. Ол жүй ұлажнайшы крем болын әп, базы под макияж тәдейлер, ұтчығына болағына бей макияж бұт өрхіт жар, ұта оны қарыстыр болады, көжі бұты мен бір қарыстыр. Атак тоналіні крем бұтын болағына талып бұтығар. Беге илей бітін көрөбет, онына мәне бітін көрөбет. Илей бітеттен ұрдық болықта маска күрді көстеуін әпті, оның бол батын көрді. Бұл кремі қолыбыра білін әйқа бір олан көрі өқір, қайдық бәрі бәкелігіне қолыбыра әңіларын сағамы. Бұл ұрттым. Әті үлігер бастан қырағанды? Үлігер кесточканның. Бұл бұл, маңы бұнан. Маңы бар бәрін көрі бастар боллағына. Құны түгей. Оның білеген бибей кремнер денер балылар де. Кемнер баллағына подстраиваться под тонкую уже научила это, отчего она
2 üst tonallı kremi talan barangıt. Bir etinden bir tonallı kremden bistagat, bir etinden bir gezen kostagat. Onu künü hıptı hıcağat. Qadda hıcağırın. Bir ette şöydü, atın ette şöydü. Hıcağırın. Ana hıcağırın. Sırazı ılıman. Ana hıcağırın. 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 Raybet bile hibeyi körüngenerger highlighter'ından tuttabı, turmiyanından tuttabı. Ol highlighter bütün balanı naha bistin hıcır. Kırgıtlar bar bolalar di. Haqa kırgıtlarga naha basıbat highlighter. Kıra kıralan tuttuk kanada. Tuhputur, uruhputun hep tek kaybi. Эше кисточка дел бар. Бу кисточка барда туссузба байда туктакты. Ага. Туссузба. Кисточка вот атын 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 болон анада тональный крем кена, хайлайтер кена, румяна кена, тен кена. Подводка кена, барда атын атын болукта. Отчогуна үчүгөй макияжта болулар. Эржен билген эле. Барда. Ага. Бир кисточкадан бардын туттун накпытына мени кага күтүп болгон калды. Ага. Олгин кисточка. Бу көмүстөк тенинен кайда күтүп тук бирабла бар эми. А, антып бутун баланы бийбитигер Урох бутын хэ? Ага. Отчогона кадар мындык күлмүрдү хэджер, күлэ хэджер карак кудуп болган калар ди. Ага, үйөрө хэджер. Ага. Андык болар. Ана жылга билген хан, ха, чигей бассар. Ага, аны тутук кахеп. Сэп. Ага, онна билген ото модага тухтин болади. Айылга бир битин жүгүнүн атып саран берехин эреден болади. Ага, ха, атын район оран кеспеппит. Ага, онна болгана тух. Румяна. Ага, жара румяна тук. Морозный румянец ден билген модага кирен турат. Улаты би тажаттын жега кирбит. Курдук болот. Хибеге болот так бу да. Улаты болгон румяна бутын биги эдис петер урабыт. Ага. Ага, син эдис петер. Бу румяна бут эме каста тенек та жүгүндөрүн хал бакты. Холодный улы бетер тымны румяна өңнөк румяналар ден балдар уну тёплый улы бетер бу күнтен келбит курдук ти салас. Ону кайдак? Ону биги болгана Рабит, кожа бит жүйүттөн көрөбүт. Ага, мен сырдык боламын. Меха бу сып сырдык румяна. Ага. Мен караңга румянанын тутун накпына мен караң караарын каалар. Ага. Аттан караңга агыз кожалак кыргыттарга караңга агыз румяна сыр болади. Отен цветотип тенен төө туганагын холобра бол кейин оор көрсөтүп. Ага, тухан браблар дагы. Ото грейбит тоттан көрө болох бит сырдык огыс боллагана отчогуна баланы сырдык сырдык тейлер сырдык коррекция лица каспы ден сырдык болор болот ата карыңга карыңга барды болот он эм бир кайда багаргытнан краскалдын эм бир бир мода ата мода антон ага бегат уверенна жер болор гытыгар ага бегат багаргытнан Блескада урунан келхиң, ага, оскутан хырдык такынын, кыл такынын, а главный бегатер бегатер должны чувствовать себя уверенно. Таптыр гына дек кади, ага. Онун жото саңа жыллагы түн бу Кристина бит сүбөлөрүттөн туганнан, а бебин өтө билин кеттен белемден эк кадияны теметем кыргыттар бүтүгөр. Тоо жета ка бир күндөн кеге керек болгон калбат, кереден керек болуу, керек истелеңге ден бу кас бирди күн кие бетин бетин үле бирүлөтө дек канада. Онун да Кристина бүгүн келен жетабыкар мактаныем эте. Күндө көрөчүлөр бит бияка салгы, а көрбөчөнүн өрөтөн читегил жыттыга ол ингине көрүп тулук тактыры. Kalau tak tersangat sehingga kaidah dalam nahajul dan bilian guna kerja. Sangat juga tuan baru cuci ye, baru virus negatif ni, bersih tinggi. Tetangga jarga, si endere metangga tabar setan metangga. Itu yang cuci besalna, cuci jamun, doktor, bun, terapi, terbin, agak tidak metang. Darawai bolu. Самый главный дорогой был, дорогой бар было, вот товар был вот такой. Бегар тугу бараган? Бегар. Жол, харгыны. Кагар фуга баралар то үйлерегер, үйрақтарегер, сетегелері жолу,
соргоно. Эгер оттун туба. Мен бевер. Бевер барам дентен. Курук да барстырым кетта бирге боло хаджарым курду. Жандарым дорабы лара шей боларын багарын. А буйлуга бартер эгер дем тохпар мен бир бичонга барларга мен эгер те бусула яха тохпар үтөнү керени дорабыны алдын. Эгер туба барганы? Бевер дам. Амбага намбарта толун булан булан бартын тиге. Анта элбеха. Же эти курдуктан саха кихита барахсан саха жыл чугахата даганы сырдыкка кэрэгэ итагайэрэ күхүрэр онна билэн туран бутугэнгэ биги тухары жиктиге кэрэгэ итагайэммит ингин раз ритуаллары доңора бут бэбитэн кайда харасанга үнэрсылга харыстаммыт кихиден растаммыт кихиден элбэх кихи арас литературыны да бүрэтэр онна бу айылхаттан бирлибит таланнах жону кытары алтыхар бутэмие элбир болуқтах онын беги бутугэнгэ саңа сылбутын кайдах түмүктүбүтү санаабутын кайдах сахалына бутты Арчы Карыскал туунан кепсетери бит бие студиябыттар бүгүн айылхаттан таланнах көрбөчү Нурот эмчите Юлия Юрьевна Николаеваны намылганы ыңыран. Олар бут анан Юлия Юрьевна яха үдөгүн болуктун студиябыттар кирген аз яха күндү эжит болуп жеңиңер бут. Же биеха билген олус интерехине күндөрдү биеге түүммүт Ухур, күммүт, кылгыр, ол бетер сахаларга тохайдара караңга, туманнах, тымны олгунан баран жеме бейде дириң солталах күндөр үнөн тураллар. Бу тогунан кепсере бу түмүт, ухур, күммүт, кылгыр кемигер биги тугу билектах бити, тугу гынахтах бити. Өбүгелер бит онно хайдах сыгына алар. Биги тубу же үтөкүн болуктун бастакына. Онно бу же сылбыт битенерер күммүт күммүт кылган Олох самай ухун түн бәгәһе түн булбута. Аннок, аһа, үрбәк исүнер түн бәгәһе. Онны буллыгына атак билген ый фазатынан күрдек убывай шейден олата ый бит битенерер ыйынан күрдек. Ол хинҗе билген биһи растыны күндере бу кемнергә. Бу манна туымнарын уһуллалар растынарга, кайда растынарга. Онны холоры чемин бири кепсәтәк бине Кара сиели, сиел бүхі дем бар. Сиели бүхі қынада, қара сиели хен ұхынның ұғы қолуыры де көндірі бүхалдар маңды құғандарын, ханаан, ұғырғыларын, санаан еген барындар. Оны мен өсі түмі бұңыттыра өтші бұн. Маңды бір түмікке бір проблема, екіс түмікке екіс проблема. Биттис тука хелинен түмүктү. Ол холобур сиелим 200 тукада болгон сеп, аны мен бирге тутан бараммын, сүймөгө ыламмын аны. Ол түмүгөн отурабын. Же ол ыры бүнү табын бу кухаган туак, бу сылга туак болгон аспыттарын кухагандар бартын аны ханы бүн түмөн бараммын, мен аны ыламмын. Манды кырыем мен эки урам бараммын уматан кебиген. Эп, ол булыр эмне тиндиген оролдор бит, сел Бүхіті дейін, ол қара хиелі кендер атындық бұл нәметтің ұңырылдыр болдағы. Оныттың бүхі ғақа жоны болар бұл бүхітінен оққа үгірге біт, тымны сіргіл ұрыр болан бұд, оныттың оппы түгірде. Әме арыла алайжы бұтын берен, көрдіғын, ол қандық бары сері тұм ұңырылға хем бір оқтақ жоны оққа, оқ оқ болақын оттың Ebeğe inkiren bir ek uğruk kısıp, bir mandık abriyat onguru argındım diyen hanan turangın. Anı bılırgı ühüyeninin kulağır bu hürbe birten hürbe kip olur tüyünüger. Aa, din hangi tereyini ühüyen? Ühüye kallantan toğuz namahın odağıttır diyen eder cekır hıbay kırgıttır tüyelleri bit. Onu hürbe ki çığılıktan kutuya kamıtından kümü tuhan barar. Ол бүхітінен жәкенлер бұ сірге сұрдығы керағай тағайыны үшігейі ағалалдар ебіт. Бұ кәлер хыл бұтығар жәкенлер үшігейі ағалан бұ жонғын ұрокқа олық сұрдығы керен ағаларылар түхелер, түстәрілер. Аха, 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 аха,
Билигин анагаттон информация элбэх арас онтамантан сүрэн килити элбэх кемигер жон серге отоқ хастахыл болла олох юрбечот чыл болла дитэх нарасыз потом болло дой дубтур дүнэн колобра фэн шуй диэн ин курдук тагаллар бал ото тагал диэн болла мети физика диэн атылдар ди бу кихи бэйтин сөптөктүк жаханнагана жыла тахатанан барар жекер генерта бу бу тухнан колобра чопчу фэн шуй тухнан тухналах нэм чо офсенен Бу илиңгө муктарга даганы, мучаларга даганы, сахаларга даганы, кихи эми итагайен хөп курдук маннык приметалар баалар. Маныкыны хуканда детиндикыны хукат. Бу хакаларга мен хан якпар бейбит эми фен шуйда курдук бут. Итинтикей бих болган эти илиңгө мук фен шуйын кытта тогору хөп тибер. Жияны манан болухта, этнен болухта, энден барта кулу бур. Онны йыллар ди. Оннука? Оннук же Bu hakalar gemiye kadar bir yaka bu Aziye muktara bulan mutlu kaydak du. Doğru bir gelehi bit nahal be kurduk. Nahal be kurduk. Nuçalar primiyatalar tan olak atıttı. Çın katın di. Onun bu bilingi jönü tan ağır biler körür jönür tuhan yaktarın sebbeğe buldu. Anlık. Onun da küçük tuzputuar tuhanı hancı bu pahalak bile. Min büyütten nahası hoybutum. Bihe bir güler bir tostolları sandalları tögürükti munnuga hoğ. Fönşuy meterinin nemeye bile munnuk diyen abahı bile kuhan energiya mustar heri onun munnuga hoğ ostol kılbırı buluqtağ indiğine tiler ballar. Ondan bilgin canı jılbut oğuha. Муха үнне ду ходору достора медиен келиган будуна керсе. Жылогу хадене ме булыр гыттан үйен курдук. Мантыкайын бұрланы бұ алты негі де күхімі кілін, оғыс бұт же ұржи өскен. Барар онтан бұ чығылатынан же календарынан көрді құтында білі әкет мен ол чығылаларын ұмнан да көбес өппен білігін. Муға бұ үрбі бірге ұрубына үнне бастықы муға дейін болар. Онтан же қасыра чығылаға кілін, кинена сытыр хайда диен онтон иккис моха үнне диен чехетиндик баран ер анахас бия болланы бу ханга жыл холобур нучалар кетте келби таңа жыл болдуга ди ол да боллар биле кылгас күннөр ухун күннөр кылгас ухун түннөр диен онун хакалар былыр бу күнү хан бардагана быт камытына нухаата диен уже үйөрөн көтөн баралдар күммүт таксанерер же уханерер дем болар күммүт кеңен таксыбит кеңиш отору күөкөктөн якпи тигинден эрелханалары уже улаатыр болдуга ди онуна болланоттон билиңи кемге колор бихияка аныгы кемге же чыскан диен өдийте кыыха карчаана диен онун колобур ити итиндик баран ихере нахашүй бихияка бу позитивный бого энергия бегонагалар күс уок өрүү көтүү келе турар олого чөй болла чөй болла ди онтон эми туз бейен чугос жунун жекергенин бу саңа жыл үйүнөр күнүгер осен саңа жылга туух эме мындык үгестердеакытта багаананы толороору ырастанары дие курдук багаананы толороору диен оттон туук бар кихи барта оңорорун курдук ким бир 12 часка ханаагын бүтүндүтүн каяан олоронгун же ол беле хороктор кумаагы хориен барандар шампанскага кутанихеллер деген ону бихие олор бутон истеннер хиендер бүккетте ол соттергер куттан барандар олороллар уктан барар ону 12ге жонтуларын ихоксоллар игиндиллер онда болланоттон же бу хотору таңкы болууга оннук ол таңка кемигер иген биле эрге хаңа жыл деген дем болар онну 12 багахананы урунан барандар даже бу отуп бир чыгылаакыттон нукеналар болар экен 12 багаханаларын сүрүен барандар хыттыктарынан нырукталар бии жондор бутол каста доңосталдар эссе чөй деттен багахана тоолора бокуганак болоо дияк ди жакшы тоолор курдук болар Андык табыла ди. Тухалаак болууну тахин сылларың бардан бияка келбит үгестер элбектере боло. Онтон эң билген сандар ден бу айылгаттан бир айылгаттан айдырылаах нурут эмчиттери, нурут мастердерин түмер ураты түмсүлаха биккенди бу тухуна неме жөңгөргө келсен. Сандар ден түмсү бүт 15 сылла хатерилли бүтбит. Онны же сылла болор битте. Бу хүрбе хылга же 5 сылбык болокта. Арчи жетнигинен түмсүү болар онду бихи түмсенби түбелехеби тамалахабыт ким кайдеке барарын кимере кахыкка
кимерен ырдахтарына телевидение кимерен ырдахтарына гене талыбын. Самай сүрүнө тоқ балладе. Өбүгебит үгэхин мударахын жоңгатаһынден жоңгатаркатаһынден эдер чекке бу нуруп мударахын тедем ба перво гонда чөлөлөгү. Билген пропагандалаһын деңге үлеле алырбыт. Аа, үле үревне биги бу караучылар бит ота аппыт тетеринен керек исилеңе буллак бит. Жанын бигини иелер, эбелер, ордукчулан жактылар сүбүлән көрөлөр. Дека онун бу ыл етигер эн түгү беленеде. Ыл елергер, эбелергер. Ыл елере тулурдак болох тахтыр. Налычы болох тахтыр. Ыксан кахытан хытан эрджонтон туо да хетиспеккин. Да. Онын же бейбе атын олох өйөнсөн, өйдөһөн, үшө байда карыстаһан хыжыханада. Билигин ыраган кемнер? Офсеннан даан дойдур дүнөн оттон онну манна. Ондук манна гайдан куйдан болур онун эге хатар жиягы тигере элек болум диякмын бар. Антон бу эти элбахтык истебин сөбенник холобра бу керен ардыр тулундак болун, кен көгүстак болун. Кеетиниги кайтак жырыптын сөбүбейдигер. Холобра тен бир тынак ки биле эмоция деген хим бит ар деген нак болла деген нар кайдар кайырттыкын эме кухан курдук, эме даган оттон ти кыраттан тымтатыр тажир эме кухан курдук. Уну кайтак маны мен канны тренировкалы буни кадып үйрөнө билим аны деп. Этин неге билген психологтор эти уюлга өлөхеттер элбек үрөктер ыталдар. Онда жакынады. Онда билинге жондор агаллар интернет пегони же тутан олорогот. Онтон көрөнгөттө үрөнө кетинсе, оннотон олоққа көстө турар. Эги туруп битергит колобурдар деген бар. Туруп колобурунан колобур сирдетинен бу атты битер барылар эме ше багылдар этеден санаандаганы туран. Кайдага тейден ону ханан туран эги беат неме көрүнбөктөк тонна уопсы рецептени тинне хок кихи денин жиби дуалне эги кас бидди кихи характер бете арас буллади аны икки улук тус тус ба кихи кол бахан олорор буллади эннегенен бу икки тус тус ба кихи характердерге үрөн сыяктырын нада онун эме кандыгары бир эме нада хепте хатыр икки үч жыл мен кыргыттарым кергенден элергер Олох билеген заксылан бакыт тебитим. Ике кыз такпын. Вой. Ону булланы ол агандан ха жиктир гебитир бу кайда бу маман иде. Мен бен психологпын эми. Ону булланы хаятым. Эги бары түнөн барсар буллахытына хыбай беден эхил бир даңырарын дейт. Онун ол барсар буллахытына жакчы олоробу дир буллахытына оробу. Бүгүн хыбай балам баасын экени хүрөн калыргы толук мыянада толук дейт. Интригене тиби деме ол атат то бу олурур кейибин бирге олуктан билен көрөн баранди аа быхарынылар боллак бетти онотон бу келер сылбыт високосный сыл дийлер де бу же то куратылак сылы онна тахалар кети мен аа туга окурдук ол орно окурдук чи високосный сыл ден ол бир күн чорбактагын онну же былыр былыр кеттен билип православияга кенилер куттаналар туктан барытыттан Олхин ол хэрэ качиэллэр атаак. Биги өбүгэлэр бит итиндик бисы косны сылдэн кахандаганы кимда тугудаганы хангаран онды куттанан тугарон урахы жибута хуах. Онын болғаны мен итинне олон внимание внур баппын. Онна холор мен көрдөк бине элбэк кихи маннык хылларга сити хибит элбэк тен кепсиллер. Бэвер да ондык Жа чотороттон бу високосный ыракан оннук ураты инден бул баккабыт кайдар чепчекетик сыгыннаган келер сылы чепчекетик көзсөн самый сүрүнөт ырастынан тох бар кохаганы кири кого архан ырысылга хаалдарын олус жүйдик сага сылбыдын сагалыкка дээн көрөчүлөр бар онда эйха юлиевна багарабын эйха бүгүнкү эле ыжытабы кармактанабын күндү көрөчүлөрбү билин кылгас реклама ул кенттен биги студия бүтер сериал сулуха аттыга ылжыттыга анан бигинин бирге баларын дээн ыңырабын
Жа амтам тымнылах, тумаднах, жубардах, кырык ымыт самый сүрүнкүнэ саңалды чугахата биеханын султанутун элбек кайка, элбек кераңар, же кергенин бүтүнү белемни хиджер болокта, же ихин, же тахын саңажылагы столбутунан токуйдулар болокта, анын атын эхеха күз кеме боларбыт биги керек кистериңер бүгүн эти берибит сагалыныта керек болу кистериңерин арайбыт, аны билигин рекламаар сыхбыт инине көрбөчү нурот эмчите Таланнах, Айдрилах, Кейми, Бейтин, Санатон, Нотон, Эвгель, Биттен, Кельбит, Утю, Мудрастрин, Кепсендже, Санаслах, Айдрилах, Курсюх, Техпитин, Ханарадил, Бутан, Хайдрилах, Тарих, Техпитин, Сехергете. Он там был гимн, Бигги, студия, вот игра, Мибир, Рудил, Джитки, Ритур, Аркинини, Эгги, Керен, Дерке, Биллер, Булух, Тахат, Иза, Он, Лиза, Сериалы, НВК, Саха, Канал, Керечулер, Олус, Стингник, Хирехтик, Материал, Драволар, Он, Нотон, Миеха, Кистелин, Биткар, Кистелин, Ридаха, Миеха, Кюнахсен, Бу, Сериал, Тенджа, Хартскаут, Юрена, Идалар, Николь Дробо, Бураха Н. Балтым Бхилах, Яхадхама Игнирка Сулутенджа, Буки Эпитера Витен, Бигун Яхакинни, Кардрихтум Барабан, Любовь Сизых, Изамана Лиза, сериал Сирин Оролан Талрачу, Люба Яхатекин Балахтун. Яхатекин Ненджа, Айкала, Модель Курдахама Гинда Люба. Агалурнен Кевискин, Дуджит Полджа Люба, Бендус Кунен Кевсери, Н. Бигин, Осколого Тогонди. Ага, Осколого Тогонди. Кратик Бендус Кунен Кевсери, Тахпне. А як это он складнее начитать? Краток пьян, спина косят, ахпне, мен талитал батат, тантрит ахпен. Ты. Альпахола гыл гатравитин, тардискагина, хамы краларавин. Брой нар уол куда да утрану, мен таха гальвитин кыз, тардискагис. Краток пьян, мен айлгана гатра ситим нахпен, айлгана гатра алтыхабын, айлгана слджарбин алсивлюбин. Нар, сайна сирастывын, индию күнді, татты бар барын таққан. Онтан бұ айар күт түхі еға қолыбыр, кем еға айар күт, айар күтке тапталы сақпыдай? Айар күтке де, әхәм болыр болы, атосы Ясович қолық осықай. Кене мен нек творческая имбай кеге, мені активист оғылысыны. Кенене батам мен бұғылақ. Атып сәнің бұл Колковский дәрсі жаннары болар денде, күрдік тағаны білігіне үтчәкі араға әпетінес тағаны, оттан жынсырге ұраты сығының тағаны ұлы болуқтақ. Оты бейін айыр талант тұғы төгі бәрі бұл сұрую құлы бұра. Қырасын жаман мен тұқтағы түм, біз начальный кластарға мінің тұқ. Тетрадтағы түм, онна тұқ қоғын құрерді, қоғын көпсәнен, оны ұштал бар темірімінің күттірерді, оны кені аға-аға бес тұрарды. Астына сұнымын тива жібер темірімінің аңаттан ұсы құрерімін әбейтін, оны қас күнәйінің күттірерді, атак, мұның тұрды ғабын, нек тұқтырға, искусства, әйінің түтерді, творчества, әйінің құрыу, түтерді мәтірді ғабын. Сөп, онтан жа бұл кейінаға ұғылуын бастығы құлының болды. Аха, бастығы ұғылып құрдың. Қайдақ келен қалын сериалы? Бейқы мұнда жа астыққа әме бірге өнеуіт күйін келен көпсәбеті, Тани Хампадойвалақ көпсәбеттірі, онтан жа ән версен қайдақ келбетін? Меха, НВК-ға тұққа ведущиді жүвітін фотинг клап кенге әп. Оны ұллаға, оны Радамиралақ, оны Люзи Прокопиялағы күтірі білсіз бітім. Оны Радамираны рады меға ғырия жүвіта. Да. Кастинг болар де, оны кәлі жақы мағыраған дөй дейбіті, оны қарашо дейем дейбітім әп. Оны мен чүт попозже көбі күрдік бұғылақпын болы бұла де. Оны дейбітім, кратық собеседование күрдік бол бұта әп, сөзіппі дейін. Ұйтылас бұттыра, қалы түйе жүріп білігін, енден әп, түйе ұсырының саңырағын, енден күрді. Онтан, бұйе еген рөл ғылық бұдым мағара бұтте біттіра, оны главный тұқы, героинеға. Оны осколаған сүйестен ұйтылас бұттыра бастан, қада біреме болын өрене. Үйерақтан ұйып бұттыра. Жөрелен дей, бұрынды. Т Хатанан. Хатанан, хатан мұта. А че бұл, түгіме оңнян көдір бүтін дүкендерге құлы бұра, ханығы сұрудағынан? Сұрудағынан, хо. Ота ең әрдетін көрдіқтар де, чоңын ол құрғы қағажер кемгер, құлғы қағажер кемгер де. Онтан жа бұл оңнюр күйін үрдәқ тұқты, характердәқ О, мен ұнық бұдақпын, ұнық бұдақпын, бірі мұнық тұқ, ұнық мұнық жұсқа характерді айын бұдақпын, мұнық әйләк. Орты
хүнинен дек кади. Антан очоонда же төгөр ханата бу маны кихин өнүр. Бер ханата мен бәм алып бар алас лаше мен атын хоспун итинтен сымнагас. Сымнагас бадан то эләр дружелюбнай добрай инди курдупун. Но эне кролга кирерге бер хана осата мен серьезный болыр мен энерге алан то күлән күйерди. Мөгәлләр инде дим серьезный болы инде мен. Дәл бахты дублена чыкты хәл бер. Хәмер бахты дублена дирим болады. Бир туга бир сана нустары. Әлбәк честно это ха идеп, но әлбәк бар да арал бахты күлән мен. Аха. Ондан же бу артист кине гетигер хамай хөбүлүр артын кабыра кимне? Кимне кабыра аңстагын? Аңстагын. Билин уже артист идетин иттен билланди, кайда кулдан такара бити иден. Онна эни билен турган кабыра билген кими интерхелген караганы истаны. Сахалартын да? Сахалартын да болгон аха. Аны билде билеп жанаттын болу. А так бәм кими астына бун Уилл Смиты. Ише байты күн юрди бәйді. Мені интригіні бай, ме жоска разносторонне, им білі күлілах, им білі комедияларға ең бұлдары чуға. Онтын те Кристиналын білі марын әтен харды бұд бұ, Джон Сәрге қанны көрулы толырығын үйдағаны экранға, кейін экранға әлбәк кей көрір бұлады. Ол герой чырталарын, ол герой характерін әйін кітарым анны кивәсір болан қалалар денсі. Әйін қолы бұры төхіндік бар ебілеген. Джондар ұрелдерен болар, тоғын ғани қапырыста кина бол буту хепилген бар болотур курдук көрбүтүгөндө бар. Жанар эне кыйылар эбет мында прям эти телевизионный экран ар тахпына реально аны курдук деген көрөлөр эбет. Ана самим деле аны фото так албак пай ки өрөр. Ой нер бебен сети вот жёстко рахан кысып кенди. Реально кыжык эндиккен до энди ныйталлар. Антан олата торулгун толордон дишеди. Жан Сергей Моцетин хайр болдохана ди, угундар болдохана. Антан бу сериалга холобра болбут түген бу маннык арас характердагы жон утарата каршы сыйлара маннык олок түгеннере тө олок кабаалар ен хана. Антан чесен та хамын бәм олок бар эне көрсөтүп атам, хәп, атак баалара болу дигән мен. Бен идеган босколдун үтәр әрһе җир ки булланды. Анын онус класкын келе хылга нуры бәһәрне хымна булланды. Каннык идене талан җа олохын тугыдар һәвәс каннык эгене кытта һәвәс тәхмнарын. Ой. Бәсмә, мен пока сәтлене лепен хәп, а так раз-раз тохтырык мен көрәнә хәҗи бүтәм. Актриса булык бар бүтәм, дизайнер булык бар бүтәм. Антон художник булык бар бүтәм, ник тәй күрдек. Антон юридическага кирәк бар бүтәм, иҗеп күрдек. Асы пока мен тәлене лепен мен көрҗи җәм бәмен тох. Именно вот это именно моё дем көрҗи җәм. Антон бу әге җегергәнгә тотын, ягын да биләбин хәп, әҗигин таны интернетнән көрәнә ми биләбин. Бергә тора биттерин, җегергәнгә тоһна кеп бір Хайдар Шалхай байжон өтті. Құлыбыр иеғат еті автоледі клуб көме бар, әңгінарас әпшесіне бір ектарда, бірі жейін ұлықты балиға білігіне жауларда. Қайтақ мұндық әйгіне иетен үреден, қайтақ ұлапы күті, тоқсы ұнастыр әйеға құлыбыр иеләға ұлап жердіңді. Қырардақ бүттен бейін әр мұндық тоқа. Счастье. У нас в семье есть счастье оғалин, и любовь. Оғалин, бие бары бенек айлах боламыд, бенек поддержка лахан боламыд, бая бая бетен билин, инек лахан туха. Ода бенек сидин лах боламыд, инек тахлык путей күрдік болар, да? Бирге тұрай бүттірін тұстарын кеп сәрі лах болғасын? Бие бирге тұрай бүт төт күс бүт. Улахан Джей Мария, кене білеген тұх құраққа бар. Антон, икке олоқ, кәрген уже кәрген тахан ике болам да. Антон икесе жим Оля тох балига гәмәр бүтә кәрген дигәр. Аха. Антон үсе жим була үернен бүтә мен нәкәлән дигәр. Аха, энтер дискрипшн. Тах дискрипшн. Аха. Атак бу бадык ген көндәрен бире. Аха. Хөп, онны була антон саңа җыл билән торган әһел җекергән гит хайелле, онны күчүгәй традицияләр дахыт булу һәм бир. Аха, ба. Аха. На Новый год всей семьей бие бара мене мустабыт бирке, она ханга жыл бутын бара тенге көрсөбөт. Ханык таганы сер шарын ханык та мунугар бар була хатна хаянда мустабыт. Он ача жидерден келелер бир бирге ханга жылар жатты. Бу остолголор мага же тух үгестер баллары холобра. Тугу асты гытты, ураты түгеннер, кайда харамия ырхана билин кепсеп бит курдук, эни нагыл жыды кепсеп битин курдук, ырхананы толорган Аллах эни үгестер баллары болу. Мен жаңа жылға биеха нар астолбулар оливье салаттар болады нар астына астына жер әжебетінен тоқпыт салаттар нар онык бар болады а так жаңа жыл
خانه که بیت باغانالره، آن نمان خوریم بر نکتو، آنو بلو، این دیوی کدکتر بال درده. بالره ها، رجیستفوگا، این هنگا جلگا بیت دخا، الیست کبلا تو، جلانی خوریم بته. آن توی بتم بلا، پدبوی کرانف، اوماتم برام تو، سوک پدگار پدام برام ایهن که بیاد چیت، آن на Рождество били под ночь, извиняюсь, Рождество, то хотя мы не хотя или иска желание горевает, у нас под подушку уранка хотчивает, у нас газардан горевает, утердачивает. Да, он там был сериал, кенитен я хохло бра туханалар балары, был олокор халгитон кей болан тахсаргар дияха личинскар, бу опыт тугу бердей, он на хохло бра иники мы проекторга хубаво не те до кетнулен те до артист полар баганан кюрде до еве тартин е во мене во таа плахлах ти на тоа артист полар се нам ха кюрбида за лсах помарав не курду проекторга так ше бае бле битем бе на артист полах пун крад да питам багаредем для меня как это мечтам то бу курду полар ха ти арсту куда به سپتامبر این حالا بود سپتامبر اکتبر و نوامبر آقای خون استوب بود. آنو چه توختی نتیل دردی؟ کدی ختی بو باستانی هیچ کینگا کردوک سناریوی رتاع آقای تو ابتر بله بیدیسن کبکرانان آقای استوس تبرانی هات. کنیا ولاد من خسته سریال گل رتاعه حالا بر بیکنیا حالا بر اکیس هیس هتام هتیس این دیو کردوک سریال رو گردی لحه آنو тох сценарий дрюере терет вид мене тематин холобор предварительно а то есть мене бян хорогор бартен мене на Иисус вердан хайген хорогор мене бян тулген эбаган хэб оно чтоб суть понимать были ага вот на бян тулген аниме кафтир гурду хайрга так мене улахана гарн юре теретим оно было на кине холорогор были полностью хаман на кине ден бхаран олох имбктан чимбктан остан бирбеттерди хадер мене кулгас кулгас отор ботор келлерди бука ниттен бу волар индиан келбет хадер барте мене о онука улар холобра яха онна подстраивай сигнал нужета хатте гахане дей антон эветер лох конкретно бу сына киран халан онна оня кевиханда онна умна кевиханда ну курту плачем я мене холобор то бір сцена, ігрохан сценалары мені жоска білімнен, онна тиемарын ұстан көйеген хәб. Холы бір жаға тұран зеркала нетігер мені көрірген ең білімнен деп күрдік. Жа, Люба, еға мен кілін өте табықыр мақтыныққа, бұ отты сериал айыға саңақ сағықтары сағылағын, сағық әрі болуын деққа, кәнеке сөдіғаны мәні бірейіктір бар болуынар, әлбей тұрдыңар. Күнді көрешілер білін кілгіс реклама ол кәнеттен бігі студиевтер таланынақ дизайнердер бар болуқтыра. Бігінмен дерге болар. Сырдығысы жайыр, кәріне керек сир, үтені түстір, керек істіліңе береге, беге бүгін саңа сылбытын жәті мүптәрі, саңа үйінер жылғыға белемнені туынан керсете бейт, ол күрдік бігеттін кәрі болу, ұраты, көстілені ден қас бірді, кәріңар бір самы сүрін қалқата болуқтақ, онуқа беге бүгін студия бұдығар жатыланақтар бақтақ, ұраты көрілің, саңа тақсынарар дизайнердірі, модельердірің бігі сақабыт сірін үрдік тәңгі аттатан кәлділер, оның сеттерін бігі әттін бұры күріқтуғынан болбаққа, осылайынан кемдер айар үлелерін, олыққы күрілерін, онына самы сүріне үйінәрі тұрарсылыға тұқ ұраты сөбелері беректірін сөбе. Саңа жылға үйінәрі түйінігер бігі түгі таңынан семенен ұратыды көстеуқ институтын студиондары, үйіз курсы студиона Сарғылана Москвитина, оңына Светлана Дінін Валаджиттылар өтекін болықтың кіргіттір хияқа. Өтекінінен. Жа оңына кәпсәнері тұқ күріқтігі болан астай бұ Иванова Коракқа, ұраты мода тұн бір, әтірге дер мода түріттемі тұраты қораты болла адер Россияға, тұқ күріқтігі болан астай. Преподаватель бытынкыта Варвара Васильевна лын. Бары сөбелеген коллекция тұкуда опыт, тұспа коллекция. Кенені Даркен Лач ден, мені загадышное настроение ден. Барта бести модельдер. Бастығы күрек болуды показ болан аспыта. Артик фэшн шоу ден, манна коракка, триумфка болан аспыта. Еще вайдық бары күтті опыт. Жаннар бары астымы дедлер доғуя. Онтан талылам.
Ого, барда мен коллекцияны кытыннырбыта, аны беге. Барда студентна. Ага, барда студентна ретлер. Аны ол сүрбе тох огон табыттара. Ага. Ол гала концертка, аны Света кирбетен, тын мен кирбетен. Аны тын тохта ген кепсим эппен, давай тыха Света кирбетен, аны зря бар бупы денген санамаппыт. Ага. Ол ген нүкчевайды кытынылбыта. Атын жон коллекцияларын бу мен көрдөк бине хеги коллекция хадыр мен саха токтакты. Ага, бехен сахалы куттактыкка. Ага, атын оголор же ту оңорона калып тарыклар яны. Аны барта менник атын атын этлер. Бары атын бир менник общий тема согата. Барда атын эт. Аны ол менник обычный платья, где курдук на дох. Тын авангард стилинен особенно бардылар. Ага. Эй, бүгүн дизайнер, модельер болор көбүрөн айтат. Ага. Ал бүтөр таңас олок модельери болор. Ага. Бүтөр да хатна. Ага. Же муну туханалар да хатты. Бүгүн колобура мода туганан түгө де хатсы. Бу уларга турар, ки хайда кара токтабат ди. Бәһә кеп таңаһын уже надо тох болон халынсы. Атын келен хөп түргүм айтып уларга турар эгге ди. Же манна тох ураты Били дегенде колобура эми китерден себеп. Антын беге именно бу сахалы теманын талбып бут. Традиционный таңастан маннык стилизованный даже болбатак бугала. Хайдер маннык сахалы таңагы напоминает дыр деп курдук. Просто этнический стиль. Олаты сүрүнө хахалы, онна аныгы бәйлере эдиттәк булар булыктыр ди. Же кыргыттар беге бүгүн бәйлерин коллекцияларын неже келилер? Саргыланы коллекцияда загадочное настроение денсеп, антын Светлана коллекцияда dark and light dark and lights ол өтер үрүң онна хараңга түн онна күнүс деп көрдүк сырдык онна хараңга аха бу ким коллекциятын таңгай бу мен коллекция загадочная история аха жим коллекция туна бир хакып сары хайдах тох ис хана коллекция антан бу этнический стиль дим анык сахалы таңастан вдохновение обтым деп көрдүк аха Мана офисный таңас оңрокун бар бакында кылып бирок келин. Аа, кайыкмын барын. Даже мынык бастар жахып. Она мына. Ой бай. Чекер ухайнар бехи мына таңас тапна халбах. Аха. Сезлан бехи камел хергер керди ок дите. Бу мана ке жилеты мен офисный таңаска даже очень даже бастар жанын. Жара. Аха. Мана кыстанна. Аа, брючный костюм. Ана болганда кандай бепти? Ой, мен жербет. Жербет. Начой Мен күнде тастыр, хака күнде тастырын ханатар тастырда хинне, онна менник же саннета ахагас. Аха. Загадочный настроение бит жек жекелле. Жек. Наши. Хэ? Онтан же икис dark and light коллекциядан. Икис модель бидин көрсө хайын. Студия бүтүгө. Же бу трансформер модель ди. Аха. Трансформер бидин көрдүрө жок бидер билген. Аха, аха, ураты. Кадыр бу хиде тигилбек халбыт курдук. Доктордо ахтити детальдарда. Аха, жебетин. Бу мен хан трехине. Ага, бәйтен түгел. Анығы бағай. Ага. Жоғаны маңы көсе трансформер ола бәтір олар ең тақсыр. Ага, бұ кене чөпірақ вдохновейдің өбді. Да? Источник вдохновейдің чөпірақ. Атын тоқтаргар бұ маңы комбинезондақ, оны маңы көті маңы көті комбинезонын көрдірі. Жа. Бұ бар. Комбинезон болыр. Баста маңы комбинезон көрді кәтен тақсан барын. Ага. Оны гына кеби хәдә, оны мен чыпарак булган халар. Ага. Дип бу коллекцияны оңорор гүтүгөр эге бастан эти аттыгы деген ди холобра загадочный настрой. Аттырнын холобра кайдак топ куйду гүтү. Антын мен бу таңасырын бәйләрен ха нарын бай кыз образы ди олеген хәдәр. Бастан аттан такка ту әбетер оңорор хаҗынгы таттым. Оңорор хаҗын аттым. Оңорон битәрен баран бардын. Кимден атты хәбү дип. Ага. Мына хәдәр аның нарын бай таңасыры көрен туран. Чакайдар манык нарын кыз образыгар загадочное настроение. Ага. Эсе ханык кирдирбек халбы модельләр бит манык. Ага, манык платьялар баллы. Кадыр хаҗара. Манны уже платье дин ота билген һәме биге калхабы тоди дахан хаҗыл үнәре турдагына. Тугыр уратыны эреккә җиктене кепит киген булачы бетти. Ага. Ага, вай бун хаҗуга. Мына бу манык эме
Только в одних тохтах. Ага, бусы я хагас тахти. Ага. Бу пояс, джигнен. Пояс где? Она мне такая карманнах. Ага. Лан кардерок хале бу пояс. Хаман мне кетен кеби хевинде. Ага. Но бусы апке. Телефон ин бу хале. Нах шуебит. Мен эрю телефон мен хедрат ки хана шуебит. Она кадик хана шуебити. Ага. Бле бар учук чо хала дайдери кеден бара мутаттан. Этергедери каян хала чуебити. Ага. Мандык. Ой нах шугей. Телефон. Нар Миха Бейбер бар. Мандык. Ага Лиля. Нах шугей. Ага, а ну будь уже энергичен, когда холодно жюри лирге, а мне она лото вирага брать была хоти. Ага, бастан кроки создавать дуют. Тугу? Кроки день манит. Кроки да. Ага, у тугу. Кроки день источник вдохновения была у тебя. Ага. Олар манит источник вдохновения тугу. Манник узор дар цахалы острый были манник зигзаги узор дар баллар. Ольгин бу манник ромбаны ин ханатер тохтар баллар ди. Ага. Ол нук узорда да манник мене манник урхидугун. Ага. Тугуда токуй дава хаганера. Антон уже ол антон тахсаллар, ол антон эскиз аңыраут. Ага. Антон эскиз... Ол тахкабут урхидаргыттан ланган эскиз кекелера. Ага. Ол эскиздерден өң талавут, антон уже ол өңнёх, тохтан уже бартын бәлеми тахараут. Оно белемнен баран тиген сағалыйбыт. Ошо оно то крокеттан бара тахалары бітті. Була бұйт. Ага. Жәрі білген өсті модельдер көріққа бағалысты кіргіттері бұл студия бітір әмек көйте біт, көрсі біт. Ага. Жаба мезі ғадышты настроение бұд бір моделі пончалақты. Ага. Оны тоқтағы? Оны бір өкілің, бұл мәнің әмек өстірі. Мені мәнің барта кіратік тоқтағы. Ачыгай, чекарчык загадышны настроенек, аны блин Dark and Light соғы бедар. Харанға онны сұрдык. Әне жәнтілігіне бай модель. Бұ материалы тұқ ұсты, қадары бірінің қалың, қалың күхінгіға сасқ, әбетір хасқыға сайынғы кехелерге. Әлі күхін, бұ мәнік тақсыр, бұны мен бойынша күрдік боласы. Жа. Ini kerja kita begini kerja terbit doidu buat tahu mager beler nata nata tahu jalur bu bukan lihat setan harus selalu kerja kerja. Zagadisnya strainnya nanti kerja kita Allah pun pukatan cem pukatan kerja buat beliin bola ane dark and lights. Bukannya khas manik buat fordah. Allah ratus net. Begini bukan terbit bu amian manik tangster tangan Allah ratusi. Allah ratus paket ler deh. Sutros tanneri. Ротовая, ага, тохтар келдерлерді. Онтон, бұ национальный колорит бұтын беге дойды тахымығар, нарутыр декелдерін аға тахымға тахардық бұны төй дейбілері жон. Эйен адыр. Менің дәуе тахтар бұл ағы үшін. Төй қолы бұра ұйталылар егінде бұ тоғы мандығы ұраты. Онны кейін және еппа тахтара. Барды мандық. Наға ғоғын бес кейіне бардың ете тұрбат. Бұ Көрдерілер оны бәлері қайда қойды әбіттерінен талалылар дейіп күрдік. Онтан саңа жыл үйнер түйінгер қолы бірі ән түгі білекін бар аны бұл күргіттар керен арда жақталдар туғы кәден ұраты кәден мәттіңдердік елка бұдың елкаттан өсірдік болуқ бұдың сөйден. Онтан мен бәйім қария бұдыпты. Қайдақ таңдам Отын мен обычна тұқты қағабейд. Отын хорогар өді бедағаны білімін әчім. Хорогар түгі дағаны бұл бадақпына че тұқ барынан дағаны бұры өнде өкірдік. Бәен текпет таңыздырғын түгі кетағаны бұл бұры өкін әғылық? Бәен текпет таңыздың бір көпті лақпын маған. Оның плати лақпын түкімін кәтәуін әлбақта кәтәчім. Сөп, онтан жа саңа жылаға түйін түгі бәлінді бұқылы бұра, кәлер тенденциялары иен ұшуаттан деққа? Онтан мен қайдар мүнің плайчы кәтемеді бәйім, оны блестяші енде көрдік, бәйім блестяші сөйлеуін. Өткі қарыңата енде көрдік блестяші. Бұ әге ұғыятшығыт, преподавателгіт Варвара Филиппова болады, әме сақабысырын бір ұрыты дизайнері де қанада. Дойду да тахымығар, нұрыттыр дәкелдерін аға тахымығы бұ әлбәқтік бігім ода бұтын тахар бұт кейі болар. Кені жа ұчутыл ұғыятшы бұытынан қайдыға кенеттен әйт оққа өрін ағады самай тұғын мұндық Кені түгі мәнің әппетін бартын доллары хайжау жәу күрдік. Адын мәнің коллекциялатын бітер ағат жәуді, онтық өбітін оның сұрдан бітерді. Бір коллекция төрің ғолары? Бір коллекцияны бігі
Бири оңор бу пупухалах. А. Олох күннөрү түннөрү билетер. Ага. Кихев деретибит. Кирова ден мастерской дахбыт онна. Олуна баран кихени буга тигечибит. Ага. Антон колобра эникетин олохтун модана кетер хевестер булахты. Модельер болду чөм мүмкүн. Онна тугу багара хамай ырхана устуру тугу эгега дигер, үлага дигер. Дэм коллекциябын қанды кәрі показқа көрдірем? Қанды кәрі показқа көрдірем ден, жүннір сөбілетіндер ден. Оны әлбәк кейін саққа модадын білінден. Атылған көттін ден. Жәті сам өсіп, оның то әдір дизайнердері әдір таланақ жұмбутын маңдық поддешкалан, кеннер таңыстырын кеттіқ бітіне, ол болыр самы үті өйе бүл кеннерге. Оның күні көрсірбі тұттың бары чүгей бұғары қалыбыт, алғыстақ саңа жылы көрсірге сұрдығы ұрағы өрі сұжайы әджі қайын, өрі берге болу қайын, оны өрі кәріға сұрдыққа жұлға тұру қайынден. Бағаханабытың әгіні көтір бұры айдағы бұт, анығыз береге. Көрсеқ қадер. Көрсеқ қадер.